Às dèidh cola-deug dheth airson geamaichean eadar-nàiseanta a bha na bhriseadh-dùil do chuid, tha cùisean a' tionndadh air ais gu Prìomh Lìg na h-Alba. Tha sinne air a' Ghàidhealtachd an-diugh airson a' chiad gheama aig Owen Coyle, os cionn sgioba Ross County aig an taigh. Cha bhi cùisean furasta dhaibh ge-tà an aghaidh sgioba Hearts aig Craig Levein. Halò, feasgar math agaibh agus fàilte dhuibh a dh'Inbhir Pheofharain airson a' gheama an-diugh. Mar a chì sibh mo chùlaibh agus mar a chluinneas sibh, tha na sgiobaidhean a' dèanamh an slighe a-mach air a' phàirc agus an t-àm againne a dhol a-null. Thoir neach-aithris, Derek MacAoidh. Tapadh leat, Darren. Chunnaic sinn boillsgeadh dhiubh co-dhiù air cùl gualainnean Ailigh an sin. Latha meadhanach math ann an Inbhir Pheofharain. Car dorcha a-nis ach bha a' ghrian a' deàrrsadh nas tràithe. Chì sibh na cairtean dearga air na lèintean an sin a tha ann an làmhan nan cluicheadairean cuideachd aig Andrew Davis is càch agus ball-coise na h-Alba a' toirt cairt dhearg do Ghrant Kenny, 's cur an aghaidh Grant de gach seòrsa anns an spòrs anns na seachdainean 's na làithean a tha seo an-dràsta. Agus na sgiobaidhean uile còmhla airson siud a dhèanamh. Mus bi iad a' breith làimh air a chèile. Deagh adhbhar an-còmhnaidh a bhith a' cur an aghaidh Grant de gach seòrsa. Grant Kenny gu sònraichte ach chan eil àite ann dha. 'S an sluagh a' toirt taic dhaibh cuideachd. Seo na sgiobaidhean ma-thà. Tha Owen Coyle a' cumail ris an aon sgioba an ìre mhath ris a' linn a rinn a' chùis air Cille Mheàrnaig sa chiad gheama aige. Curran shuas aig an aghaidh, Keillor-Duns-Gardyne leth-linn air a' phàirc ri thaobh. 19 naoi aodainn 's naoi cumadh an ìre mhath. Tha dà atharrachadh san sgioba aig Craig Levein ge-tà. Buabin 's Cowie a' tighinn a-steach an àite Hughes agus Callaghan. Callaghan air a ghoirteachadh beagan, saoilidh mi, agus Hughes air a ghoirteachadh sa gheama a chaill iad an aghaidh Dùn Dè an turas mu dheireadh. Harry Cochrane a' cumail an àite aige ann am meadhan na pàirc. 'S ràinig Marcus Fraser, balach à Drochaid an Easbaig, clach-mhìle dhan sgioba aig Inbhir Pheofharain sa gheama mu dheireadh ann an Cille Mheàrnaig. Tha e a-nis air cluiche do Ross County 100 turas. Chan eil duine ge-tà air cluich do Ross County cha mhòr 200 turas, saoilidh mi, ach tha treis bhon uair sin. Don Cowie an-diugh aig Hearts, ach 's ann an seo a thòisich e mar chluicheadair, agus tha e an-diugh a' cluich ri taobh cluicheadair a tha nas lugha na dàrna leth an aois aige. Cowie, 24 bonna. Harry Cochrane ri thaobh, chan eil e ach 16 a-mhàin. Eòlas agus òige a' measgachadh an siud ann am meadhan na pàirc do Hearts. Na sgiobaran, Christoph Berra is Andrew Davis, a' faighinn an dealbhan air an togail còmhla ris an rèitear Willie Collum agus na balaich, saoilidh mi gur e balaich annta uile gu lèir an-diugh. 'S mus tòisich sinn, bidh mionaid de thàmhachd againn mar chuimhneachan air fear a bha uair na mhanaidsear air Ross County, Iain MacNèill. 'S e a' chiad mhanaidsear a thug gu tiotal Lìg na Gàidhealtachd e, 's a chaochail air an t-seachdain-sa aig aois 85. Bha e na chluicheadair aig Obar Dheathain 's aig Leicester City cuideachd, ach ann an 1967, 's e a' mhanaidsear a bh' ann nuair a, uill, bha e aca siud agus bha e na mhanaidsear cuideachd aig Wigan. Fear mar a bha Owen Coyle an duine a tha an-diugh na mhanaidsear air Ross County, ach mionaid de thàmhachd ma-thà mar chuimhneachan air seann mhanaidsear County, Iain MhicNèill. Toirt beagan fiosrachaidh dhaibh anns an t-sluagh mun an duine 's mun a rinn e 's mu na càirdean a th' aige. Ach an tiotal a bha siud ann an Lìg na Gàidhealtachd ann an 1967. Fear air a bheil cuimhne mhath, saoilidh mi, 's tha Roy MacGregor ag ràdh an-diugh anns na notaichean agus ann am coinneamh aig, gur e fìor dhuine a bh' ann, gur e gentleman a bh' ann an Iain MacNèill. Mar a thuirt mi, 's e Willie Collum an rèitear an-diugh. Bha esan trang fhad 's a bha na geamaichean eadar-nàiseanta ann. Bosnia-Herzegovina 3, a' Bheilg 4. Geama bheag an sin. Tha aon gheama aig Ross County a dhèanamh air an taobh sin mar-thà, nuair a rinn iad a' chùis air Dùn Dè air a' chiad latha aig an taobh sin. Rangers neoni, Hearts neoni cuideachd air a bhith fo stiùir-san. Chan eil mi sa chiad dol a-mach, chan eil mi air County a chur an taobh cheàrr, chuir mi Gardyne air an làimh chlì is Keillor-Dunn air an làimh dheis. Keillor-Dunn, mar a chì sibh, air an làimh chlì dhaibh. Toiseach an latha. Kenny Van der Wijck a' cluich air a chùlasan, suas bhuaithe-san gu Curran a' spot. Tha Lindsay air adhartas mhath a dhèanamh seachad air Cochrane. Ga iarraidh air ais gu Keillor-Dunn. Ò, bha Suter, saoilidh mi, sa bhàta air an oidhirp a bha siud aig Davis Keillor-Dunn. Ach County a' tòiseachadh mar an dealan aig. Bha Jamie Lindsay a' dèanamh math siud. Fhuair e air falbh bho Harry Cochrane. Ach b' urrainn dha càil a dhèanamh, 's e Bera a bh' ann, gabh mo leisgeul. Is bha Curran ag èigheach mun an làmh aig Bera sin. Kenny Van der Wijck. Is iad a-steach. Barrachd air a' bhall air a bhith, agus chan fhaic duine sam bith air a' phàirc sa chiad mhionaid dhen a' gheama-sa. Ross County air 7 puingean, Hearts air 9, 2 phuing eatarra, County san 10mh àite, Hearts san 7mh àite. Ach mar sin, le 3 puingean, dh'fheuch County seachad air Hearts. Nis Christophe Berra a bh' ann a chuir stad air an oidhirp seo, Davis Keillor-Dunn. Bhuail e air an uillinn aige. Nis, bha e a-staigh faisg air a' bhogha, cha d' fhuair Davis Keillor-Dunn càil mu dheidhinn, bha Curran le làmh an-àird a' gearan mu dheidhinn sin. Cha b' ann air a' bhogha a bhuail e, cha b' ann 's dòcha buileach air a' ghàirdean ach air uillinn. Bha e a' feuchainn ri fhèin a thionndadh a-mach às a' bhàta 's dòcha. Bhiodh e air bualadh ann na bhodhaig mura biodh e air gluasad, 's dòcha gur e siud an smaoineachadh aig Willie Collum, ach cha robh èifeachd mhòr sam bith ann bho dhuine ach a-mhàin Craig Curran. Harry Souttar, fear a bha trang fhad 's a bha na geamaichean eadar-nàiseanta a' dol, a' cluich do dh'Alba. 25 bliadhna. Geamaichean aca-san an aghaidh Sasainn 's na Dùthaich, saoilidh mi. Andrew Davis air falbh. Ross Draper. Ga chluich air ais gu Jim O'Brien, 's air ais a-nis gu Scott Fox. Gardyne. Gardyne, call a-mach an siud, mearachd bhuaithe-san. Gille Hearts an aon rud leis. Cothrom an seo aig Lafferty. Ò, siud 's dòcha às an làmh aig Andrew Davis cuideachd, ach car coltach ri Bera aig a' cheann eile, bha e a-staigh gu bhràth. Harry Cochrane a' strì ri smachd a chur air Davis Keillor-Dunn an sin. Adhartas math ga dhèanamh suas an loidhne siud. County, ach 's e misneachail gu leòr a bh' ann bho Lafferty cuideachd. Na Hearts air mu chur rudeigin ceàrr cuideachd, tha Michael Smith a' tòiseachadh air an làimh chlì 's Randall air an làimh dheis. Chan eil mi buileach cinnteach dè an taobh air an tòisich aig iadsan. Seachad air Fraser, Fraser a' leigeil leis ruith, Cowie às a dhèidh. Seo agaibh a' chiad geama do Chounty an ìre mhath. Gardyne a-nis, nì e nas fheàrr a thuras a tha an dòchas, ach chaill e am ball co-dhiù. Jim O'Brien, 's e a' suidhe am meadhan na pàirc do Chounty a-rithist. Van der Wijck. An tòrr an aghaidh Cill a' Bheàrnaig. Keillor-Dunn. Ga fhàgail aig an Dùdsach a-rithist. O'Brien car gann de roghainnean, 's e Fraser a' tighinn air adhart. Toirt taic dha. Trom leis a' chiad bhuaidh. Leigeil le buaban thighinn a-mach na aghaidh sin. Lafferty. Seachad air O'Brien, Lafferty a' cumail a' dol. Sàr-ionnsaigh air cas chlì Andrew Davis, is sin ge-tà. Davis a bh' ann. Fhuair e siud buileach ceart 's dh'fheumadh e. Suas gu Curran. Bera fhèin thig air thoiseach a-nis. Bera air a tharraing air ais le Curran. Cumaidh Hearts rudeigin inntinneach an seo. Bera, Souttar ceart gu leòr a-staigh aig a' chùl. Buaban rudeigin domhainn air am beulaibh, ach a' cheist cò tha a' tighinn a-steach còmhla ris an dithis sin, an e Smithers Randall mar cheathrar, Leah Buaban mar thriùir. Tha cruinn le bhith na gabhair an sgioba aig a' bhreagan anns a' gheama an aghaidh Dùn Dè an t-seachdain sa chaidh. Bhon a' chiad leth chun an dàrna leth. Harry Cochrane ga iarraidh ach sùtairean eile gu McLaughlin. 16 bliadhna a-mhàin, Harry Cochrane. Siud e, meadhan na pàirc, faighinn air a' bhall a-nis. 'S ga chall ri Jamie Lindsay. Chan eil e gann de mhisneachd, tha e siud 's e ag iarraidh am ball fad an t-siubhail. Feumaidh e siud a dhèanamh fhathast ged a chaill e am ball, feumaidh e cumail a' dol. Cowie air adhart bho mheadhan na pàirc. Seachad air Davis. Cowie gun a' mheadhan, Lafferty a' tighinn a-null. Fhuair County gun a' bhàt ge-tà. Corner a bhios ann, a' chiad chorner dhen fheasgar againn, às dèidh 5 mionaidean gu leth dhen a' gheama. Eoin Cowie na chluicheadair aig County bho 2000 gu 2007 gu ghluais e taobh thall na drochaid gu Inbhir Nis. Seach an uair sin shìos a Shasainn. Siuthad shuas, a' bèireadh cuideachd air iomall a' bhucais. An seo, an sin, seall Cochrane, Randall agus Soutar. Uile nas fhaide air adhart na chiad phost. An uair sin Gonçalves nas doimhne. 'S a-mach gu bearach aige. Nas àirde na Davis. Tuit e fhathast, uill, cha tuit buileach, cha dùirt mi gun robh e fhèin gu Gonçalves ach b' e Soutar a bh' ann a bha a' feuchainn air. John McLaughlin, a bha aig Bradford City, còmhla ri Andrew Davis, thàinig iad ri chèile far a' bheing nuair a bha iad ann an Cùrsa MacCupa League. O chionn beagan bhliadhnaichean. Davis Keillor-Dunn a-nis. Ball math. Dh'fheumadh Harte dèiligeadh ri siud gu cinnteach. Naismith a bh' ann. Ga chur a-steach dhan a' mheadhan. Seo cluicheadair St Mirren. Thàinig e air adhart gu math luath an siud agus b' e Smith à Èirinn a Tuath a fhuair a chas air an siud. Far an robh Hearts le cluicheadairean gu math domhainn dhan a' bhucas, tha cluicheadairean County uile a' seasamh air iomall a' bhucais. Draper a-mhàin a tha taobh a-staigh bhucais bhig. Seachad air Davis. Cha do rach e seachad air Davis ann an ceann Bèarra air thoiseach air a' chaidh. Gonçalves a-nis le cothrom an seo 's dòcha. Jamie Fraser, bha e faiceallach an siud, bha e math, bha e làidir. Ged a bha a làmh fhèin a-mach, 's ann a ghreimich Gonçalves air a sin, ann am beachd co-dhiù an leas-fhreumhdair. Frank Connor agus Douglas Ross sa Bhall-Pàrlamaid. Na h-iar-fhreumhdirean a th' againn an-diugh, Frank McKendrick, an ceathramh oifigear eadar Maighstir Coyle is Maighstir Levine. Keillor-Dunn le cus air an siud, dh'fhàg e an cothrom aig Soutar faighinn thuige. Siud air a dhol an aghaidh Lindsay, chan eil Owen Coyle air a dhòigh leis a' chogaidh an siud. Owen Coyle, Sandy Stewart ri taobh a chèile. Buaban. Dòcha an cluiche aig a' chùl an-diugh, ach tha e air a dhol a-steach dhan a' mheadhan. Ball dhan a' mheadhan gu Lafferty, esan airson tionndadh. Tha e a' faighinn an cothrom. Is bha rudeigin air a dheireadh leis an adhart maille a chur air Draper an sin. Lafferty air falbh còmhla ri Èirinn a Tuath. Chòrd na làithean a bha siud gu math an seo, rùsan a chòrd eadar muinntir na h-Alba. Tha fios, Èirinn a Tuath a' faighinn gu na playoffs. Chuala Scott Fox a' bruidhinn ri Paul Gallagher, coach luchd-glèidhidh Hearts, 's dithis a bha aig Partick Thistle, saoilidh mi, aig an aon àm. Bèarra, Curran a' leum a-steach ann. Chan eil dùil agam gur dòcha gum faigh iad saor-bhreab às a sin. Cowie ga chluiche far Van der Weg. Cuimhnich seo inntinneach, Hearts, tha mi a' cumail mo shùil air fhathast. Randall air an taobh sa do, gu h-àraid le seachd, 's e Cowie a' cluiche air an làimh dheis, tha Buaban sa mheadhan ri taobh Cochrane, Walker ann cuideachd. Sin a' fàgail Bèarra is Soutar leotha fhèin gu ìre mhòr aig a' chùl, ach an uair sin le Randall is Smith a' tarraing a-steach còmhla riutha. Lindsay air ais. A-rithist do Celtic, Jimmy Lindsay, bha Morton air a thaobh na làimh. Draper le làmh air druim Gonçalves. Siud an cothrom dha faighinn a-steach air a' bhall e fhèin. Gardyne air brag fhaighinn bho Jamie Walker. Gardyne fhèin na ghaisgeach gu math mòr an seo ann an Inbhir Pheofharain. Curran a-staigh, ach tha bratach aig Maighstir Ross a chuir stad air Craig Curran. Sia tadhail aig Craig Curran air an t-seusan sa, dìreach a dhà anns an lìg an aghaidh Obar Dheathain agus Ceann a' Bheàrnaich, 's bha e a-staigh an siud gu math follaiseach, bha Bera agus Souter a' feitheamh air a dhol a-steach ann. Conor Bhig, faighinn air a' bhall gu math. Jim O'Brien a' tighinn a-mach leis a-nis. Naismith. Christoph Bera, a fhuair tadhal do dh'Alba. Ball anns a' bhalla dìreach seachad coimhearsnachd. An leig a' phost-cùil, ach Bera a fhuair tadhal an aghaidh Malta. San dà gheama roimhe sin. Cochrane. Conor Bhig air ais gu Fraser. Chan eil am ball a' fuireach aig aon sgioba fad ùine mhòr sam bith an-dràsta. Curran fo impidh spot bho Bera, thairis air fhèin a-rithist. Am ball siud gu math fada air chùl Lafferty. Phut Van der Beek. 'S e sad a-steach a bhios ann. Cha do chuir sin ri Owen Coyle a bharrachd. Fear a tha eòlach gu leòr air Lafferty. Bruidhinn mu dheidhinn sa phàipear an-diugh. Bha iad aig Burnley còmhla, fear, mus tàinig Lafferty shuas gu Alba an toiseach. Atharrachadh an-dràsta aige a dhèanamh aig Hearts, chanadh tu. Van der Beek. Ach Curran a-staigh, bha Gard air an àird. Agus chaidh a pheanasachadh airson siud. Mar a leum e an aghaidh Bera. Cha robh buileach le uillinn an-àird ach bha Gard air an àird na aghaidh. Siud às an làmh aig Cochrane. Ach Ross County fhathast ge-tà, 's e Davis Keillor-Dunn. Toirt a-steach leis a' bhratach a-rithist. Tommy Wright a' cumail sùil gheur air an dà sgioba seo le geamaichean ri thighinn an aghaidh. Bidh iad aig Murrayfield an aghaidh Hearts anns an ath gheama aca, 's an uair sin, an oidhche Mhàirt a' seisean, bidh iad shuas an seo an Inbhir Pheofharain. Davis Keillor-Dunn a' faighinn co-dhùnadh rèitire an uair ud. Keillor-Dunn, a bha mar phàirt dhen sgioba òg aca a bhuannaich an lìog an-uiridh, 's tha Owen Coyle an dòchas, cluinnidh sibh barrachd mun sgioba òg aca aig leth-ùine, ach Owen Coyle an dòchas, tha mi a' creidsinn, gu bheil duine no dhà am measg sin as urrainn job a dhèanamh dhan sgioba mhòr fhathast. Keillor-Dunn, òganach aig Chesterfield, thàinig e a dh'Inbhir Pheofharain bliadhna iuchair a chaidh, bliadhna samhraidh a chaidh. Leis an sgioba òg air an taobh sin na Gaillimh. Cluiche glè mhath anns a' phrìomh sgioba air an taobh sin, seo ceathramh geama a-nis air tòiseachadh anns an lìog. Ach gu Curran. Draper an duine as àirde air a' phàirc a-nis, am ball a' dol an taobh eile ge-tà. Ò, air a thoirt seachad a-rithist. O'Brien a bh' ann an uair ud. Cormac Walker an seo. Walker a' cumail sùil gheur air Fraser. Càit an robh e a' tighinn? Fraser a' cumail sùil gheur air Walker. Feuch dè dhèanadh e. Air a' chluiche an seo, an Inbhir Pheofharain an dèidh na Gallaibh is an Dùbhlachd an-uiridh, but dhà an uair a bh' ann, tha Jamie Walker le cothrom bhon an spot. 6 mionaidean is 7 ùine a bharrachd son a' gheama a bhuannachadh. Shàbhail Scott Fox an obair a bha siud ge-tà, is b' e dhà an uair a chrìochnaich e an oidhche ud. Jamie Cleverly, Graham Boyce le an tadhal aig County, Boyce le tadhal bhon an spot, na 4 mionaidean ri dhol. Siud a fhuair puing Gàidheil, Jim is Patterson. Gun an tadhal gu Hearts, chan fhaic sinn duine na cheathrar a tha siud cinnteach an-diugh. Fraser. Berra. Àrd a dh'ionnsaigh Gonçalves an uair ud. Van der Beek. Agus a-rithist bho Lindsay. Chunnaic Jamie Walker dè an taobh a bha siud a' dol. Thàinig e a-steach airson a ghoid. Ball cunnartach a bha siud, 's dh'fheumadh Fraser a bhith cinnteach às. Corbin. Walker a-nis a-mach gu John Cowie. Cowie a-rithist gu Randall, Keillor-Dunn a' leantainn. Rinn e siud. 'S fhada seachad a th' ann. Randall e fhèin, na chluicheadair òg, 21 bliadhna, Conor Randall. Keillor-Dunn 19. Walker. Cothrom aig a' ruith an aghaidh O'Brien an seo, fhuair e seachad air-san. Chuir e buileach seachad na fucas. Cowie, Gonçalves le cothrom. Ò, bha McPhee is Craig Levein air an casan shìos fodham an seo. Chan eil fhios agam an robh Gonçalves buileach sgiobalta gu leòr a' gluasad air a chasan fhèin airson siud ge-tà, bha cothrom ann. Cowie a bh' ann dhan a' mheadhan leis, is bha County a' feuchainn ri smachd a chumail air Gonçalves, ach b' urrainn dhaibh buileach. Gonçalves le fios gun robh còir aige ri dèanamh na b' fheàrr na rinn e siud, tha trì tadhail aige air an t-seusan-sa. Tha Gordon Sheriff air a bhith ann. Àrd a chas Jamie Walker, ach cunnartach. Cha robh a h-uile duine sa phàirc cho cinnteach 's a bha mise co-dhiù nach robh e a' dol a-steach. An t-sealladh a th' againne, tha fhios agad gun robh e ag èirigh 's ag èirigh. Ach cha robh Fox e fhèin buileach misneachail às a sin an toiseach. Walker a' feitheamh air a' chiad tadhal aige dhen t-seusan. Gonçalves. Stad, deagh air leth-stad le Naismith. Dithis de sheann chluicheadairean St Mirren an aghaidh a chèile siud, Gonçalves is Naismith. Mar a thuirt mi, tha Davis Keillor-Dunn, bidh esan am measg na chluinneas sinn aig leth-ùine, saoilidh mi, a' bruidhinn mun an leasachadh òigridh a tha air a dhèanamh shuas an seo aig an Inbhir Pheofharain. A shoirbhich gu math air an t-seusan a chaidh nuair a bhuannaich iad Lìg Òigridh, oidhirp misneachail siud bho Gonçalves. Cha robh e cho faisg sin ge-tà. Bidh an dòchas gum faigh tuilleadh bhon a' Ghàidhealtachd fhèin an cothrom tron an siostam òigridh aig County fhathast, saoilidh mi. sa chliath-ùine. Chan fhaic sinn buileach Craig Levein an siud, ach bidh a mhanaidsear fhèin, Craig Levein, gu math misneachail às mar a tha Ross Callachan air a bhith a' dèanamh anns an sgioba air an t-seusan-sa. Air a ghoirteachadh an-diugh mar as fheàrr, ach bha e a' bruidhinn mun chliath-ùine. Mar a tha air a bhith a' còrdadh ris-san a' cluich air an sgioba air a toirt taic na h-òige. Ma tha dà thadhal a chur dhaibh mu mheadhan na pàirc. Van der Weg. Smith ga pheanasachadh an siud, b' e Luke Gardyne. Siud dìreach cho gòrach. Chan eil fhios agam cò as coireach air siud, robh cus cabhag air County siud a ghabhail, 's gun robh caran gun chomas tilleadh buileach cho luath 's a dh'fheumadh e. Am ball a tha siud a' gluasad. Nuair a gheibh rubag le bèarra, co-dhiù, duine eile. Ach às a' riaghailt sin, chan eil e a' cur maill sam bith air duine sam bith an-dràsta. Fear an lèim a chumail a' dol a-bhos. Randall, sin a-steach. Cùl Keillor-Dunn an sin. Bèarra caran fhàgail ann am pian an siud. Craig Curran air a ghoirteachadh. Cowie aig an taigh, sin air adhart. Ò, a-nis bha barrachd air siud. Tha dùil agam gun robh suathadh air siud. Is gur e corner a bh' ann. Cha chreid mi gur e aig an taigh. Bha siud na b' fhaisge na bha mi an dùil an toiseach. Nuair a bhuail e ann. Cowie. Gu math fada a-mach nuair a dh'fheuch e siud, bha Fox air a thàillean buileach. Cha b' urrainn dha càil a dhèanamh nam biodh siud air a bhith taobh a-staigh a' bhuist aige. Caran cumhachdach, mar a chì sibh. Mar a tha fhios againn, is daoine sam bith a chunnaic Christoph Berg a' cluich do dh'Alba thall ann an Slovenia. Gu dearbh an Slovakia cuideachd, ach Slovenia gu sònraichte, chan eil e gealtach sam bith. Rud beag de mhì-chinnt an sin do Fraser Davis, no coltas a mhì-chinnt orra co-dhiù. Ach, cumail a' dol, that's a John Cowie, ceann a' bhròg sin. Gonçalves air a bhroilleach, air ais gu Lafferty. Ò, bha Gonçalves an dòchas siud fhaighinn air ais bho Cowie, no bha Cowie an dòchas fhaighinn air ais gu Gonçalves, chan eil fhios agam an robh Gonçalves buileach an dùil ris a' phas. Chan urrainn aig Gardyne càil a dhèanamh an siud. Tha sin ri taic, chan e an roghainn a bha e ag iarraidh. An Fraser mar sin gu taic a ghoid far John Cowie. Fhios againn gun robh Lafferty air falbh le Èirinn a Tuath. Bha Austin McPhee, cuimhnich, coach Hearts, cuideachd mar phàirt den sgioba coaching aig Màrtainn Ó Néill, aig Mìcheal Ó Néill, gabh mo leisgeul, fhios agam gun dèanainn sin. A h-uile duine a' bruidhinn air Mìcheal Chòir, le dreuchd mòr Albannach a' dol an-dràsta. Tha Harry Cochrane air an làr an-dràsta. Is bhuail e curran ann, saoilidh mi, ach 's ann a bhuail cuideigin ann an cùl Curran cuideachd, Suter a bh' ann. Chan eil fhios agam dè buileach mar a chaidh a ghoirteachadh, 's dòcha gun deach a' ghaoth a-mach às beagan. 'S ann gun robh Curran a' dèanamh fhèin dè b' urrainn dhàsan a dhèanamh nuair a bha put na dhruim-san aig an aon àm. Bidh sinn sùil air adhart cuideachd ged a tha sin a' dol air adhart, ri cuid de na bhios a' dol againn an seo. Bidh sinn aig Firhill airson a' gheama 9 gun 10 an ath-sheachdain. Chì sinn an geama sin air fad. Dà sgioba a tha fhathast feumach air na puingean shìos aig ceann shìos an lìog. 'S bidh Farpais mhòr eadar-nàiseanta air an raon an uair sin. Sgioba nam ban a' feuchainn am faighinn gu Cupa na Cruinne. A' chiad gheama acasan aig an taigh. Far Shelley Kerr. Farpaiseach, bha sin aig Albany againn an oidhche a bha sin. Harry Cochrane às a' Ghiblean, 2001 a rugadh Harry Cochrane. Tha aige siud a h-uile duine agaibh a' faireachdainn car sean, tha mi an dùil. Dh'fhairich e siud. Seall Souttar a' putadh Curran, 's e bualadh dìreach às an druim aig Cochrane. Chan eil buileach às na duacan aige, ach saoilidh mi gun robh dùil aige ris, gun do dh'fhalbh an anail aige. Cochrane a' tilleadh, chì sibh sin e. Lindsay a' ruith math a dhèanamh siud. A-nis, cha robh Curran an dùil gum briseadh e an t-sùgh. Siud a dh'fhàg gun robh Bear ann air thoiseach. O'Brien, Keillor-Dunn aig a' phost-cùil, cothrom ann, chan eil. Bha dùil ann gun robh e a' dol a shuidhe an-àirde dha siud, ach 's ann a sheas e gu math dha John McLaughlin. Rinn e glè mhath siud. Geama math air a bhith ann eadar Randall 's Keillor-Dunn air an taobh sa dhen a' phàirc. Randall a-rithist à Liverpool, cuimhnich. Esan gu bhith dà bhliadhna air fhichead an ceann seachdain eile. Air a' 21mh latha dhen mhìos-sa. Seo air a' bhall a-rithist, Randall. Tha e fhèin agus Smith, saoilidh mi, nas cofhurtail air an làimh dheis, is gun robh beagan de mhì-chinnt can cluiche agamsa co-dhiù. Bidh feadhainn agaibh 's dòcha le fios nas fheàrr na th' agamsa. Cochrane. Buaidh nas motha suidhe. Seall sin, tha e a' tilleadh an spot air ais chun a' chùil. Cochrane fhèin, suidheachadh math dha fhèin, ach chan fhaigh am ball gu casan buileach mar a bha e ag iarraidh, 's leig e le O'Brien a' falbh leis a-rithist. O'Brien a thàinig à Shrewsbury, 's a thill a Shrewsbury, 's a thill an uair sin a dh'Inbhir Pheofharain. Prince Buaben air ais san sgioba an-diugh. Thàinig e far a' bheing an aghaidh Chill Mheàrnaig, nuair a bha Aaron Hughes air a ghortachadh. Seo dìreach an dàrna geama a thòisich e sa lìg air an t-season sa. Prince. Am Prionnsa fhèin. Smith. Tilleadh chun a' chas dheis aige. Walker a-nis. Sin air a bhith gu math domhainn air a' bhàlla. Cha mhòr a h-uile turas a fhuair e an cothrom air. Souttar. Well, nam b' e goal kick a bhiodh air a bhith ann, cha bhiodh siud air a bhith dona. John Souttar. Ceann fhèin gu math nas àirde air a' phàirc nas àbhaiste. Owen Coyle a-muigh an siud, cha do sguir e ag èigheachd fad a' gheama gu seo, sin faisg air leth-uair a thìde seachad. Air a bhith ag èigheachd fad an t-siubhail. 'S e beagan gheamaichean a-mhàin a chluich e do Ross County nuair a bha e ann an Feòtharain mu dheireadh. Feadhainn a' cluiche air a' bheing air a chùlaibh, Ryan Dowse, Tim Chow. Gardyne. Keillor-Dunn. Well, fhuair e fhèin air thoiseach air Randall, ach tha sin a' ciallachadh gun d' fhuair e fhèin fon a' bhàlla. Bha mi bheag gu cumail shuas às an oisean. Feumaidh mar a bha Owen Coyle ag iarraidh air a dhèanamh, ag èigheachd. Cuir a-mach à sin iad. Davis le bàrr a bhròg gu Van der Beek. Chan eil mòran rùm aig Lindsay sin. Jamie Lindsay, 11 bhliadhna, gu bhith 21 bhliadhna. Bidh e 22 bhliadhna air an 11 latha de Mheadhan-mhìos. Ach, 40 geama aig Morton air an taobh sin a dh'fhalbh, Jamie Lindsay, 's esan as soirbheachail aig an sgioba aig Grianaig. Davis Keillor-Dunn a' tighinn a-steach far a' chliathaich airson faighinn chun a' bhàl a bha siud. Dh'fheumadh e fhèin ceart, oir tha tòrr rùm aig Randall a-muigh air a' chliathaich mura biodh e air aon buileach mar a dh'iarradh e. Lafferty. Campbell Fraser far a' bhàl an siud. Walker a-nis le cothrom a cheann a thogail, 's ruith air adhart beagan, Gonçalves air thoiseach, fhathast Lafferty. Cha b' urrainn an dithis an siud obrachadh còmhla ge-tà. Chan ann do Lafferty a bhith buileach cho neochiontach air a' bhàl. Naismith. Chuir an cross a b' fheàrr a bh' againn gu seo a-steach. Draper. Putadh Randall. Ged a fhuair a cheann air a' bhàl, ach Randall na chnap air an làr fodha. Action mòr an Draper shuas air an iomall a' phucais. Ionnsaigh mhath le O'Brien. Gu math geur a-steach ann. Eoin Coyle a' gearain. Craig Levein a' guidhe gun an rèitire a bhith coibhneil gu Conor Randall. Gu facal a-mhàin bho Willie Collum aig an ìre sa. Rinn Keillor-Dunn math seo, Davis Keillor-Dunn, leig e leis an dithis no triùir thuige, dh'fheuch am pas air falbh, fhuair e ach beagan de chas a-steach air. Car againn fhathast, Davis Keillor-Dunn, saoilidh mi. An air bheag, gu àrd, McLaughlin, toirt seachad an còrnair. Davis a bha a-muigh ri thaobh, seall air, toirt droch shùil air a' ghrian, uill. A' ghrian bhochd. Faodaidh tu a bhith a' toirt droch shùil air a' ghrèin, mas urrainn dhut, ach chan fhada a bhios sin na thrioblaid. Sin floodlights a bhios na thrioblaid, fada gu leòr gu dè sin, co-dhiù agus dearg. Davis a' dol gu làr, Bèarag ga tharraing. Far an loidhne mhòr le Suter, le Van der Beek ga chur a-steach air a' mheadhan. Cha robh mòran èifeachd ann san ìre a-nis bho mhuinntir Ross County. Duine a dh'innis an luchd-leantainn ach tha cothrom a-nis aig Walker briseadh aig a' cheann eile. Lindsay a' cur maill air Walker. Walker gu Gonçalves. Gonçalves. Cùl! Ismael Gonçalves. Bha aon cheann dhen a' phàirc, chan eil ceann eile. 'S e an trioblaid do County gun robh còignear acasan fhathast gun tilleadh ann am meadhan na pàirc. Nuair a bha Ismael às a' phucas a' feuchainn an ath oidhirp a-steach air Scott Fox. Rinn Walker 's Gonçalves glè mhath seo. Walker ga chumail, slogadh an dithis aige. Rinn Gonçalves math cuideachd. Ga thoirt seachad air a' chluicheadair-dìon, 's ga chluich seachad an uair sin. Air an fhear glè, cha b' urrainn do Fox càil a dhèanamh mu dheidhinn. Hearts air thoiseach agus Gonçalves a' cur a cheathramh tadhal gu taobh san aige. A-nis, chan eil Bèarag a' dèanamh oidhirp sam bith air a' bhall a tha siud a bhuannachadh. Chan eil fhios a bheil Davis a' dèanamh oidhirp sam bith ach a ruith a-steach ann am Bèarag a bharrachd. Ach, uill, tha gearan mu dheidhinn fhathast. Cha do rinn e cus gearan mu dheidhinn às dèidh an tadhal a dhol a-steach, ach 's e siud an trioblaid gun robh Bèarag dìreach seasamh às an rathad. Cuir a dhà làimh timcheall air. Sean Newsy bhon Fraser, a lìn e a-steach an siud air Michael Smith, ach 's e am ball aigesan shuas gu Walker a cheadaich do Harte tighinn air falbh airson an tadhal fhaighinn. Smith a' dol dheth air an taobh thall an-dràsta, bidh e air ais ge-tà. Tha County air iarraidh a' mhòr-chuid 's dòcha dhen a' bhall air a bhith acasan ach smaoinich mi a-nis a-rithist, 's dòcha gu bheil e air a bhith a-null 's a-nall beagan. County air a' mhòr-chuid air a bhith aca 's dòcha, ach cha do air a bhith. Geama doirbh a chur a-steach air a' bhucas aig Hearts mar a tha iad a' dèanamh an seo. Keillor-Dunn! Tadhal! Wow. Chan fhaod tu càil a bharrachd air siud, 's e a' dol air dheireadh. Bha mionaid no dhà ann, seach gun robh Smith a' faighinn cùram, ach cha mhòr cho luath 's a fhuair iad am ball air ais, County, fhuair iad tadhal air ais. 'S e Naismith shìos an làimh dheis, as fheàrr air a bhith a' dèanamh ball fhaighinn a-steach dhan a' bhucas. Mearachd eagalach an siud le Randall. Bha còir aig Connor Randall dèiligeadh ri siud. 'S cha do dhèilig. Dh'fhàg e an uair sin air truinnsear mòr e gu Davis Keillor-Dunn. Sin a' chiad tadhal aige do Ross County. Mar a chì mise co-dhiù, Davis Keillor-Dunn air an sgioba a chur air ais às a' gheama. Mearachd eagalach le Connor Randall. Cuimhnich, 's fheàrr leis a bhith a' cluich le cas dheis, 's ann le cas chlì a dh'fheuch e ri siud fhaighinn air fad a-mach. Bhon a bheachd fhèin 's e co-dhiù. Fraser. Air adhart gu fear òg a fhuair an tadhal. Keillor-Dunn. Faighinn ball an uachdair air Randall, tha e faighinn cairt-bhuidhe. Am bhioras a thug e rabhadh dha airson na h-ionnsaigh an aghaidh Keillor-Dunn, fear air beulaibh a mhanaidsear Craig Levein bho chionn beagan mhionaidean. 'S rinn e rud coltach a-rithist. Gardyne a ghabhas seo ma-thà. Davis shuas fon a' ghòl. Tha Naismith. Is Van der Veen cuideachd. Davis air an làr a-rithist! Cha mhòr nach robh siud a-staigh. Saoilidh mi gur e Naismith a fhuair e, chan eil mi cinnteach. 'S e McLaughlin co-dhiù a fhuair glè ghlac e. Sin an rud as cudromaiche. 'S e Curran a bh' ann a fhuair am ball seachad air Naismith, 's fhuair Curran chun a' bhàlla. Buaban air an làr, air a thoirt a-steach, seachad, gabh mo leisgeul. Is sin a' coimhead ri McLaughlin a rinn sàbhaladh math. Chan eil mi a' ciallachadh a dhèanamh an aon taobh charaid aige Davis. A lachan Bradford, ach dh'fheumadh e sin fhèin. Scott Fox, dèanamh rud glè mhath. Dh'obraich e an uair ud co-dhiù. A h-uile duine le anail nan uchd, saoilidh mi, 's e mar a thachair sa gheama an aghaidh Rangers, ach 's math gu bheil misneachd aige dh'fheuchainn a-rithist. Aon rud cinnteach. Fhuair e am ball air falbh gu math nas sgiobalta na fhuair an aghaidh Rangers an latha ud. 'S math a rinn thu, Scott. Walker. Seachad air an stand, a-steach dhan a' ghàrradh air far an robh an t-aon phrìosan. Jamie Walker. Car àrd. Is an oidhirp a bha sin. Sin am ball a chunnaic Don Cowie, saoilidh mi, a' dol seachad air an stand sin. Na bliadhnaichean a bha County a h-aon. Cochrane a bha sin. Sin a bha shùil air a' bhàlla. Gu math. Cowie gu Cochrane a-rithist, Cowie ga iarraidh a-rithist. Tha e a-staigh an seo, John Cowie. Ball sgoinneil. Dh'ionnsaigh, bha Fraser ge-tà. Randall. Ga chluich seachad air Keillor-Dunn. Cha b' e droch bhall a bh' ann, ach bha Davis san àite cheart. Randall a' feuchainn ri cur às dhan a' mhearachd a rinn e airson an tadhal aig County. Tha Suter fo impidh mhòr an siud bho Curran. Curran beag ach cho làidir. An Suter math an-diugh ge-tà. Suter a' coimhead gu math nas motha an t-seusan sa, saoilidh mi. Chan e am balach òg tuilleadh. Bliadhna air fhichead a-nis, Suter. Cothrom an seo aig Smith. Corner a th' ann. Fraser, chaidh e a-mach an-aghaidh, tha rudeigin cumhachdach, saoilidh mi, às dèidh an t-ionnsaigh a rinn e air Gonçalves an siud, bho chionn diog no dhà. Corner aig Hearts an seo ge-tà. Davis a' feuchainn rud coltach air Bera, 's dòcha, 's a dh'fheuch Bera airsan. Davis is Bera còmhla. Rafferty fo smachd Naismith. Bera a dh'fheuch air an siud. Cha d' fhuair e buileach thuige ge-tà. Walker. A tharraing a-mach às an siud beagan, saoilidh mi. Gardyne gu Draper. Chan eil ach Keillor-Dunn às an leth aig Hearts gu County. Seo e, suathadh mhath. Ò, a-nis. Robh mòran ann an sin. Sàbhaladh math a bh' ann. Ach rinn e cho math siud toirt fo smachd Davis Keillor-Dunn. Thig iad air ais airson a ghabhail san àite cheart, ach bha beagan de phut ann 's dòcha, ceart gu leòr. Làn fhios aig Davis Keillor-Dunn gun robh Harry Cochrane òg a' tighinn a-steach air. Chan ann tric a bhios Keillor-Dunn aig 19 a' cluiche an aghaidh cluicheadair buileach òg mar Choinneamh, ach 3 bliadhna eadar an dithis aca. Gonçalves. Fhuair an tadhal gu Hearts. 'S e, uill, dh'fheuch ball glè mhath siud do Lafferty. Sin diog, bha dùil ann nach robh Fraser a' dol a dh'fhaighinn thuige. Chan eil Cochrane buileach an sin. Triùir deug air an uile air a' bheing do Hearts, Jamie Brandon. Grunn a dh'fheumich no chluich air an t-seusan-sa. Alex Petkov, nach do chluich fhathast, ach a bha ann an East Fife sa lìg, 's am fear as òige, Ewan Henderson. Smaoinich, tha Ewan MacEanraig ann. Tha sin, chan eil ach 17 bliadhna. Tha 2017 air cùl Gonçalves, air balach fhaighinn air ais a-rithist an seo. Walker, chan eil e thuige. Draper, gu math luath a-steach air sin. An Bhig air ais gu Scott Fox, a bha car truagh ris a' bhreab a bha siud, fear Cliath Cheviot. Hearts, cuimhnich, dà phuing nas fheàrr dheth anns an Ladbrokes Premiership an-dràsta na tha Ross County. County san fhicheamh àite. Toiseach an fheasgair, 's gun ach Partick Thistle 's Killie fodhpa. O'Brien le bhrathach, ged a bha cuid de luchd-leantainn Hearts agus gu dearbh Craig Levein a' togail leth-ghuth co-dhiù air a' chaochladh. Naismith. Le beagan rùm dha fhèin an sin. Cha d' fhuair Gardyne mòran chothrom air a' bhall an-diugh. Sin an seo. Ball math dha-rìribh. Uill, bha Draper rud beag luath a' dol a-steach air cùl Hearts an siud. Bratach shuas Ross Draper. Dùghall is Ross a' toirt sùil air a chèile siud. Draper a' faighneachd an robh e cinnteach. Maighstir Ross ag ràdh, uill, nì e, bha. Sin gu robh e. An Randall air an taobh-sa, cumail a shùil air na bha tachairt. Bobbin. Agus gu Gonçalves, air a dhol gu math domhainn anns na mionaidean a chaidh seachad. Tha an fhear sin math aig Harry Cochrane, siud aon rud cinnteach. Faicinn pasaichean gu math tric. Smith, Lafferty, Davis a' cumail shùil air gu math siud. Cochrane air adhart chun a bhroilleach aig Cowie, air ais a-nis gu Randles. Is bidh dà mhionaid a bharrachd againn. Randle a-rithist, is Cowie a-rithist. Eoin Cochrane a' toirt a shùil far a' bhàlla, is leigeil le Curran thighinn a-steach air. Is fhuair e tè ghort an siud bho Craig Curran, Harry Cochrane, sheas e, chrom e a-rithist. Soutar. Tha siud air dheireadh air Walker ge-tà. Brisidh County a-nis, tha trioblaid aig Harry Cochrane an seo. Tha e a' fulang gu mòr le sin an obair aige, o, sheas e, sheas e air a chas beagan an sin. Thig air adhart a-rithist. O, tha e suidhe. Dùil agamsa gun tig fuasgladh dha. Sheas e, thuit e a-rithist, Cochrane, aig buaban fhathast ge-tà. Cairt, chan fhaigh e chun an sin cho luath 's a dh'iarradh e Cochrane. Gluasad saoirsneach gu leòr an-dràsta, saoilidh mi. Tha e a' sgaradh, chan eil fhios agam. Tha e ag ràdh ris sìos. Sin an rud an robh 16, chan eil e buileach cinnteach. Seall an sin de dhùil air an stocainn aige. Uill, 's e tè ghort a bha sin gu cinnteach. Cha chreid mi gur ann a dh'aon ghnothach a thachair e, ach am balach òg air tè ghort fhaighinn bho Craig Curran an sin. Tha Siorrachd a' toirt sùil air dè mar a tha e a' gluasad an sin, ach bidh e feumach air taic a chur. Fhuair e buille mar siud bho Curran nas tràithe. Seo an siud, ach putag bheag na dhruim. Ach bha seo nas goirt buileach. Thàinig cas aig Curran a-nuas air. Siud goirt, bidh e feumach air beagan cobhair an siud, chan eil ach diogan ri dhol anns an dàrna leth. Anns a' chiad leth, fiù 's, gabh mo leisgeul. Diogan anns a' chiad leth. Chì sinn a-nochd a-rithist anns an dàrna leth. Keillor-Dunn, dèanamh math dha-rìribh san oisean. Thill an-dràsta Cochrane. Tha gluasad beagan nas fheàrr ach chì sinn dè mar a bhitheas anns an dàrna leth. Siud am balach òg, cur a chas ghoirt a-steach ann. O'Brien. An urrainn do County càil eile fhaighinn bhon a' chiad leth seo? Van der Veek gu Keillor-Dunn. Cochrane às a dhèidh a-rithist. Soutar a-mach. Siud e airson a' chiad leth. Is bha cùisean gu math faisg, gu math co-ionann ged a thòisich County le brag aodaich a bhith air a dhol air adhart anns a' chiad mhionaid dhen a' chiad leth. Dh'fheumas sinn còrr is leth air fheitheamh mus d' fhuair sinn a' chiad tadhal. County ag èigheachd son breab-bhanais aig aon cheann, Gonçalves a' dol chun a' cheann eile is a' faighinn an tadhal, ach cha b' fhada a mhair e le Keillor-Dunn a' faighinn tè eile. Siud Berra. Cur maill air Davis. Bha an dùil gum faigheadh e breab-bhanais às, saoilidh mi. Ach b' e siud a thachair diogan às a dhèidh le Gonçalves a' cur Hearts air thoiseach. Ach cho luath 's a thòisich an geama a-rithist, Keillor-Dunn anns an àite cheart airson a' chothrom fhèin. Nuair a thug Randall dha, agus 's e siud mar a bh' againn anns a' chiad leth. Ross County 1 ma-thà, Hearts 1. Co-ionann aig deireadh a' chiad leth ma-thà, bidh sinn an dòchas airson dhà no trì tadhail a bharrachd anns an dàrna leth. Ach an-dràsta tha sinn a' dol a chluinntinn beagan mu dheidhinn Ross County agus an soirbheas air a bhith acasan aig ìre òigridh. Bhuannaich iad an Lìg Leasachaidh agus gu h-iongantach bha Davis Keillor-Dunn a fhuair an tadhal an-diugh mar phàirt dhen sgioba a bhuannaich an lìg a bha sin. Agus tha sinn cuideachd a' dol a chluinntinn mu dheidhinn na buannachdan agus an togail a tha iad ag iarraidh dèanamh air sin, an soirbheas a bha sin, agus iad a' feuchainn ri barrachd chluicheadairean òga a chur a-steach dhan a' phrìomh sgioba aca. We're a place with 5,500 people, whereas we're competing against huge clubs, huge institutions, and from that point of view, I think we're punching well above our weight. I think certainly we did last year. From a development point of view, I think we did, winning the League Cup and the various achievements that there have been over the last number of years. Tha Ross County a-nis a' faicinn soirbheas a bhruidhinn an academy aca, às dèidh plana trì bliadhna a chur an sàs, a thug an cothrom do chluicheadairean briseadh a-steach dhan a' phrìomh sgioba. When I first took over the job, I think we only had six players, six development players. We had to rely on potentially getting kids out of school. We had to rely on first team players coming down. And at that point, there was a change of manager as well, so there was a huge transition, and at the time I was left with players pretty much that didn't want to play with the development squad, you know. So that was a huge challenge for me. Myself and Stephen Ferguson and the chairman sat down and sort of built pretty much a 3-year plan of how many players we wanted to get our squad to. It wasn't going to happen overnight. We were obviously going to have to work a fair bit on it. And gradually over that 3 years, we've improved it, we've made it better, and we've got ourselves to the size of squad that we really want to work with now. From within that as well, it's been how many players we promote from our own youth setup, which is really difficult as well. It started from one or two to this year we've managed to promote six from our under 17s team. So pretty much everything we set out to do to this point, we've achieved that and obviously a lot more as well. Obviously, for a youth system, to get youths through the system, you're going to have to give them time. So I think the club philosophy hasn't changed, it's always been there, but we're finally starting to see the people come up through the youth system and into the first team. We've got to a point where we only want to promote young players from our system at this stage that we feel that we can get as close to our first team as possible. Otherwise, we feel as if we'd be wasting our time, you know. What's the point in taking a kid along for the ride for 2 years and saying, "Yeah, that was great, you were an apprentice for 2 years, but you were never going to get anywhere near the first team"? That's not fair. They could go and progress in life for that 2 years, whether it be further education or a job. So from our point of view, like I say, we had to bridge that gap somewhere along the line. Tha Roinn an Òigridh air a bhith air a leasachadh bho chionn ghoirid, le Stephen Ferguson a' gabhail dreuchd stiùiriche an academy agus Davy Kirkwood a' gabhail thairis mar cheannard Acadamaidh an Òigridh. We've implemented an elite performance academy structure. So by making Stephen Ferguson an academy director, he's obviously now stepped into a role that's more about strategy and how we get those youth players moving up now again, because it's a continual cycle for the players. They need to be moving up the next level. David Kirkwood coming in as a pro licence holder, so the standard of coaching and the standard of qualification is went through the roof, certainly from when we first came in, as I say, 3 years ago. But that was always another target, and again, it's something that I feel that Stephen's delivered on, that he promised he would do. You've got better coaches in, it guarantees that we're getting better contact time with players, we're feeding in better information, and we're starting to produce better players, and that's certainly working for us. Tha an club air slighe leasachaidh a chur an sàs airson cluicheadairean òga, a chuidicheas le bhith tarraing cluicheadairean chun na Gàidhealtachd. I think people have obviously seen the success of the development squad this year, which makes your recruitment process slightly easier. I think it was beyond everybody's imagination. I'm a pretty ambitious person, and I always believe that you can win a game of football no matter who you're playing against. But when that all materialised last year, I think looking at the start of the season, did anybody ever 100% believe you could have done that? Probably not, if you're being brutally honest, but it's hard to say, will it ever be achieved again from a club of our size? I don't know. I don't know. We'll certainly be striving to do it. But I think an important part as well was the first team winning the League Cup, because that sort of puts the club on the map, and from that point of view, your stock's very high, and I think young players want to come and see if they can get involved in that. The other aspect for us now going forward is that we're starting to see young players being promoted to the first team squad. If there's a barrier there and that's not happening, then we've got a huge issue. Kids aren't going to want to come and play for our team because they don't think there's a pathway. But at least now there's some form of pathway for our club. I just wanted to play football, so I was happy doing it wherever. Ross County gave us a chance and I took it with both hands. I've always, like, kind of worked hard and stuff like that, but the work ethic up here seems to be really good, you know, you well-drilled team. Yeah, I think it's developed me as a player. What more do you want as a 19-year-old? It's playing football every day, coming in. It's just brilliant, really. Like I've always said, I'd go anywhere for my football, you know, that's the main priority, so distance isn't an issue with me. Tha Acadamaidh Ball-coise na Gàidhealtachd a' tabhann goireasan sònraichte an dà chuid dhen an òigridh agus am prìomh sgioba, leis a h-uile càil air am bi iad feumach air san aon àite. This is our home, this is where everything happens, and that doesn't just stem from first team training in the morning, going out to a game on a Saturday, whether it be a home game. That stems from Tuesdays and Thursdays here, it's Sundays here when it's the kids, which I think again is pretty unique for clubs. It's a pretty special atmosphere that everything just happens here. I've been here for 10 years now, and you just buy into everything about it. I've obviously been a player, I've obviously now into the coaching staff. I love everything that's going on at the football club. I think it's good. I think we've still got huge steps forward that we can still make. Are we going to get another season where we'll hand over six players and they get first team contracts? I don't know. We'll strive for it. But there's a lot of good things going on at this football club just now, and as I say, I'm just delighted to be a part of it. Uill, fuireach le Ross County, agus tha mi toilichte a ràdh gu bheil Davy Kirkwood còmhla rium an-dràsta. Davy, fàilte, tapadh leibh, and thank you for joining us here on BBC Alba. First of all, you were here before. Was it an easy decision to come back? I've been in here about a year and a half volunteering with the youth teams, and when obviously with the rumblings of Project Brave came along, then I was asked to come full time. It was an instant decision. It was simply yes, and with Roy McGregor being here in the past, easy decision. With Stevie Ferguson now Academy Director, what's your role? What's your role incorporate? Incorporates, obviously with the coaching staff as well, as teaching young kids from 12 to 17 to become a pro. It's one of these ones where you've got to get them to buy into it, you've got to get the parents to buy into it, the coaches to buy into it. It's a big job encompassing now. Again, with Project Brave coming on board, it's going to raise the quality a little bit and the standards as well. It's hard to argue against the testament that is David Keillor-Dunn today. You know, he's obviously come through with and won the Development League with you last year. How big an impact has he had on the first team squad? I think they all can in the future have a massive impact. I know it's Keillor at the moment, but there's a few actually in the pipeline that can come in and probably do a job. But again, that's up to the manager. If they're good enough, then they'll play. You've already won the Development League. There's already a few players coming through into the main squad. How do you then improve on that? You can always improve. It's one of the ones with coaching that even at my age, at 50, you're always improving every single week in standards, and you're picking up little bits of information. Same with players. You're never made it, and you're always learning. And these guys, especially with the sports science nowadays, they're becoming more powerful, tall. You can see the size of them, and it is a massive part of the game. Davy, tapadh leibh, thank you for joining us. Davy Kirkwood an sin, agus a-nis tha sinn a' dol a chluinntinn facal air Hearts. Fhuair sinn an cothrom bruidhinn ri fear a bha a' leantainn Hearts mar bhalach, agus thug sinne e gu taigh-tasgaidh Hearts, Jacob Ross Callachan. That's not his boot, is it? Yeah, apparently. Is it? Aye. Used to go to the games. Used to come with my brother. My mum used to take me when she could. I always got that good feeling, you know, going up the steps and then seeing the grass pitches, seeing the players warming up and hearing the songs, and it was always just great childhood memories, you know. But I've always got along when I could. Cup games, you know, I went to the one at the start of the season against East Fife. Took my son to that, so it was his first game, so he enjoyed it. Give him a wee taste of it, and then actually I remember him saying, "Daddy, why are you not playing?" And I'm like, "Daddy doesn't play for that team," and I never do, so now he's kind of like, "What's going on?" Being a boyhood supporter of the club, signing with the club he loves, dream come true. Às dèidh 200 geama a chluiche do Raith Rovers, b' e Ross Callachan, a lean Hearts mar bhalach, a' chiad chluicheadair a cheannaich Craig Levein mar mhanaidsear, air an latha mu dheireadh do dh'ùine nan transfers. When I first heard, though, obviously my head was turned because I'm a Hearts fan and I'd always wanted to play for the club. So when I first heard it, it was good news, and I just thought, if this doesn't happen, I just need to, you know, I'm going to be a Raith player, so I just need to still do my job and keep working hard. But if it does happen, and then it'll be brilliant for me and for my career, and I felt it was a good time. You know, I'm 24 now, so I thought it was a good age to make the step up. Can either sink or swim, do you know what I mean? Going to a bigger league, going to a bigger club, and I felt I fitted in really well, and it's not really been, it's a wee bit different from the Premier League to League One, whereas, you know, playing with Raith, it was, we knew kind of teams would come and sit in, and we'd have to break them down, you know, but playing in the Premier League, it's every game's sort of different, and you didn't really know what to expect for me, which is good, 'cause you just concentrate. If you concentrate on your own job, then it's gonna help the team. A dh'aindeoin 's gun do ghluais e suas dà fharpais chun a' Phrìomh Lìg, chuir Craig Levein Ross dhan an sgioba an aghaidh Obar Dheathain, dìreach beagan làithean às dèidh dha tòiseachadh le Hearts, agus e air a dhol bho neart gu neart bhon uair sin. The coaching staff been great with me since I came in. Obviously I knew Liam Fox and John Daly from Raith Rovers, but the gaffer and that and Austin have been brilliant with me, you know. I've came in and he's threw me right into the team, which was quite, I wasn't sure 'cause, you know, coming to a new club, sometimes you need to kind of break your way into the team, but I've went right in and I'm glad I've done well and hopefully I can repay him in good performances. It can go either way. You can let the pressure affect you, but I think it helps me, you know, knowing exactly what you said, knowing what it means to play for the club, and, you know, I think I've showed that, like, when I play, I think the fans have been great with me. You know, I think the way, like I said, the way I've been playing, and, you know, it shows. I think you can tell probably that I support the club. You know, I leave everything out on the pitch, which I try and do every Saturday. Just want to keep level-headed, and I don't want to get carried away 'cause it is only four games. Just want to keep my performance level high, and if I can keep chipping in my goals, and then it's a bonus. Coltach ris a' chòrr dhen luchd-leantainn aig Hearts, tha Ross air bhioran gus tilleadh gu bhith a' cluich geamaichean aig an taigh, aig Tynecastle. It will be a good day, great for the fans. You know, I bet they're missing it. With pretty much every game being away from home so far, so they'll be buzzing to get back into Tynecastle, and it'll be great. I can't wait. I'm excited. Playing for the club you love, you know, there's nothing better. I've always dreamed of it. You know, I used to go and watch the games as a youngster, and I've probably struggled to get to the games for the past 5, 6 years 'cause I've been playing every Saturday. But no, it's a great club, honestly it is, and turning up every day at the Oriam and training with the boys, it's a good feeling. Yeah, a lot of pride 'cause I know what it means, you know. And I think I showed, like I said earlier on, I think I've showed it, so hopefully I can keep it up. Uill, ma tha cùisean a' còrdadh ribh an-diugh, feuch am fan sibh còmhla rinn air BBC Alba, a chionn tha seachdain mhòr dha-rìribh de spòrs a' tighinn thugainn a dh'aithghearr. Uill, saoil am faigh Owen Coyle a' chiad bhuaidh aige aig an taigh, no an glèidh Hearts na trì puingean uile? Dh'fhaighnich sinn a-mach ann an cuideachd Derek McGee. Tapadh leat, Alasdair. Uill, chì sibh gu bheil dithis às ùr air tighinn a-steach gu Hearts. Tha an deugaire Harry Cochrane air a dhol dheth, chunnaic sinn e air a ghearradh an obair aige, agus Don Cowie, am bodach, air a dhol dheth cuideachd. Dithis òganach a' tighinn air, Ewan Henderson, Ewan MacAmhlaigh, 17, agus Jamie Brandon a tha 19. Cluicheadair meadhan na pàirc ann am Brandon, cluicheadair aghaidh, saoilidh mi, ann an Henderson. Tha Ismael Gonçalves, ceangal a bhròg, shaoileadh tu gum biodh e deiseil airson tòiseachadh mus tig e a-mach aig toiseach an dàrna leth. Co-dhiù, siud sinn. A-mach leinn. Lafferty. Faighinn làmh an uachdair air Naismith, gu math furasta siud. Smith. Davis chun an siud air thoiseach air Lafferty, rinn e math. Jamie Lindsay dol an taobh cheàrr. Air ais gu Fox leis. A' dol a-mach gu Berra, bha siud rudeigin gann. Curran a-staigh. Uill, tha Curran, yeah, bha mi a' feitheamh. Bha mi an dùil gum feumadh e. Tha Brian ag ràdh nach b' e a bhuail air a' bhàlla. Ach fhuair Curran am bàlla, is bha e na shuidheachadh far am biodh e, nam b' e O'Brien a bhuail an seo. Feumaidh gun d' fhuair O'Brien rudeigin air sin. Ach mearachd a bh' ann. McLaughlin truagh leis an oidhirp siud air ais air adhart gu dearbh gu Berra. Hearts fortanach aig toiseach an dà leth, dh'fheumadh tu ràdh. Souttar. Air ais gu Randall. Siud math bho Brandon. Henderson. Air ais gu Brandon. Gonçalves air an taobh-sa. Ò, seachad air Gardyne, furasta. Fraser a bh' ann gu fosgladh. Walker gu Hoban. Air ais thuigesan bho Christophe Berra, 's bha Jamie Lindsay ann. Chuir siud na làmh ach cha b' ann a dh'aon a bha e. Cha b' e seachad air Prince Buaben a bharrachd. Uill, e fhèin rudeigin bhon a' physio aige. Lee Smith air adhart. Curran. Air a' phuca leis. Cha robh duine an dùil gun tigeadh e seachad ge-tà. Curran air a bhith an sàs anns a h-uile càil an-diugh. Cha d' fhuair e mòran de chothrom air beulaibh an t-saoghail e fhèin, ach dh'fhàg e làrach co-dhiù air Harry Cochrane bochd. Curran an seo math. A-rithist, tha iad air a bhith a' coimhead glè mhath air an làimh dheis anns an dàrna leth seo. Siud Henderson a bha siud. Air a shòigeadh air a' phàirc a-nis. Keillor-Dunn. A-mach air an taobh-sa, agus b' urrainn do Smith faighinn thuige. Lee Smith. Tha am bàlla a-steach ag ionnsaigh Curran. 'S ag ionnsaigh Berra cuideachd. Uill, fhios againn, tha Harry Cochrane air a ghearradh san ionnsaigh a bha siud. Bidh mi a' cur ris siud, tha John Cowie rudeigin teann air feadh cùl na h-iosgaid, saoilidh mi. Siud a dh'fhàg e leis gun tilleadh san dàrna leth. Souttar. Bha siud Randall ann am beagan de dh'èiginn. Randall a' dol a-steach dhan mheadhan a-rithist. Draper. Agus a' slaodadh air a' bhàlla. 'S e Souttar air fortan fhaighinn an siud, tha briseadh air ais gu John McLaughlin. An còir gun atharrachadh a dhèanamh fhathast, air a shùil air mar a tha Hearts air cùisean atharrachadh, feuch an dèan e fhèin càil a dhèanamh. Randall air a dhol a-steach dhan a' mheadhan an siud ri taobh Buaben. Beagan a bharrachd na bha Cowie. Henderson air a dhol a-mach, an neach Brandon air a dhol a-mach an taobh ud. Inntinneach, tha Hearts gu math àrdach leis an rathad a' cluich an-dràsta. Smith, Dominic Scott, Brandon a' dol air ais gu cùl dheas nàdair dheth. Sin an duine as fhaide air ais air an làimh dheas do Hearts. A Henderson air a bheulaibh-san. Gam chumail fhìn ceart. Van der Beek, a' leum gu h-àrd, sin a' cinnteach gum faiceadh an waiter gun robh Walker a' cur a chas. Tha Lafferty an sin a ghoid ge-tà. Randall, air adhart gu Walker, anns a' phucas. 'S a-mach gu corner. Deagh ionnsaigh a bha siud bho O'Brien a chuir stad air Walker, ach 's e deagh ionnsaigh a bh' ann cuideachd bho Kyle Lafferty. Chòrd e rium nuair a chunnaic mi Lafferty a' cluich do Hearts an aghaidh Tobar na Mara bho chionn beagan sheachdainean. Geama a chaill iad, ach bha Lafferty sgoinneil sa chiad leth-uair dhen a' gheama. Fraser a bh' ann a chaill e. Corner aig Hearts ma-thà. Walker a ghabhas e. Gonçalves agus Kenny Van der Beek a' faighinn facal bhon a' waiter an seo. Waiter ag ràdh gu bheil e gan coimhead. A iadsan a' coimhead a chèile. Berra. Bha làmh air gualainn Davis an sin. Keillor-Dunn a-mach às a dhèidh a-rithist. Tha iad seachad air. O'Brien a bh' ann a fhuair a-mach às a' phucas. Aig Ross County e. Fraser chun a' bhàl àrd, tha Berra a-steach air, 's e Fraser a fhuair suathadh air, Berra ga fhàgail fo impidh. Tha e coltach cho sona is cho neochadach air aodann Christophe Berra, ach tha e an sàs anns a h-uile càil anns a' phucas. Smith a thig a-mach airson a ghabhail, Scott Fox a' cumail a shùil air càr na cluicheadairean mun cuairt air. Corner eile a bhios ann. Treas fear ann an sreath. Drapers càch fo impidh an seo. Smith a ghabhas a-rithist, a-null is a-nall ris. Walker a' dol a-mach còmhla ris. Abair a ghabhail cuideachd gu Walker. Fox ga ghabhail gu sàbhailte sin. Chan eil fhios agam an còrd sin ri Eoin Coyle, mar a bha cùisean a-muigh san oisean sin. Gàirdean ag iarraidh taic bho chàch, cha d' fhuair e siud buileach luath gu leòr. Tha dithis a' cairt na aghaidh fhèin a-mhàin. Ach 's e droch bhàl a bh' ann a-steach dhan a' mheadhan. Van der Beek. Tha Ewan Henderson a' cluich gu math, gu math àrd air a' phàirc air an làimh dheas do Hearts a-nis. Gonçalves tron a' mheadhan, Lafferty gu ceann thall, an àite do Diamond shuas aig an aghaidh aca. Walker air cùlaibh Gonçalves. Henderson air aon taobh, Lafferty air an taobh eile. Jim O'Brien a' tighinn a-mach leis a' bhàl ach a' fàgail cluicheadair às a dhèidh. Henderson a bh' ann a thill airson siud. Chan eil ach 17 aig Ewan Henderson. Tha Jim O'Brien 13 bliadhna nas sine na sin. Fear eile a rugadh anns a' bhliadhna-sa, anns an linn-sa fiù 's, san Ògmhios 2000. Hearts air thoirt seachad ge-tà, ach bhò nach robh curran a-staigh. Tha Suter anns a' rathad ge-tà air a' phas, ged a bha Berra a' tilleadh co-dhiù. Draper. Van der Beek a' faighinn taic bho Keillor-Dunn. Ach b' urrainn a chasan a chumail ge-tà, fo impidh bho Jamie Brandon. Brandon nach bi 20 gu chun a' ghearrain sa tìr. O'Brien a' dèanamh math. Ò, siud math bho Curran. Thionndaidh e Suter. 'S leig e le Lindsay fhèin air a' bhàl. Caran leis fhèin ge-tà Lindsay. Brisidh seo do Draper ge-tà. Cothrom an seo Gardyne air an taobh-sa. Gardyne fhathast. Faighinn taic bho Naismith. An pas air stad 's tionndaidh. Gàirdean caran leis fhèin an siud, bha e fo impidh cho mòr. Nì Keillor-Dunn math siud fhèin, fhuair e. Curran san lèine aige gu h-àraid far a' ghruaim le Bera. Gu ceann eile, tha Lafferty gu h-àraid air ais a-nis, tha Owen Coyle a' call a' bheachd seo, tha cairt bhuidhe gu bhith ann airson Fraser a bh' ann, a tharraing Lafferty gu làr. Cairt bhuidhe do Marcus Fraser. Fraser ag innse dhan an rèitear gun robh e fhèin ga laigheadh 's ga tharraing, 's tha mi an amharas gun robh. Seo ge-tà Curran is a bhucas. Seall càit a bheil lèine Curran, bha lèine Curran shuas mu na gualainn aige. Tha Lafferty. Uill, tha Lafferty air Fraser a tharraing air ais cuideachd. Smith leis an t-saor-phreab. Air a dheagh-chosnadh le Kyle Lafferty. Tha còir èifeachd gu bhith ann. Scott Fox, gun robh siud a' dol a thighinn thuigesan. Gonçalves chun na loidhne. Dh'ionnsaigh a' bhagair ìre, bha siud Draper. Tighinn a-steach aig 100 mìle san uair. Fhuair e siud ceart. A-nis, Gonçalves. Tha droch choltas air siud fo shealladh Willie Collum. Chan eil fhios agam a bheil e cho faisg sin air Ross Draper, ach 's e mar a leum e seachad, cha robh e toilichte. Fraser, Gonçalves agus Randall uile air a dhol chun an leabhair a-nis. Is e seo a-rithist e. Deagh gheansaidh siud fo Draper. Chaidh e seach cho làidir ri sin. Cha chreid mi gu bheil e a' toirt suathadh air Draper ann an seo, ach 's e, leum e seach ann. Cha d' fhuair mi e, ach cha b' e càil a ghnothaich esan nach d' fhuair e mo chuimhne, nam biodh e casadh a' chluicheadair air, mura b' e gun robh Draper a' tarraing a-mach às an siud. Tha mi a' feuchainn ri ràdh, bha Gonçalves air bualadh gu math làidir agus anns an latha ann, 's e cairt bhuidhe a th' ann. A-nis, tha Draper, tha Davis air tè ghortaidh an siud, Lafferty a' faighinn cairt bhuidhe a-nis. Bha a' ghàirdean an-àird air Davis, 's aithne dhàsan gur e sin coltach. Ò, bha siud dona. Bha uillinn le brag mhath. Andre Davis an tè ghortaidh. O'Brien air fhàgail air an làr, bha e ag iarraidh taic an rèitire, tha iad fo impidh seo. Lafferty a-rithist. Nì e na h-uile càil leis an dìochuimhne a chaidh seachad. Tha aige fhathast, Randall, gu Walker. Jamie Walker a-staigh sa tàl aig Hearts! Jamie Walker dhan oisean. Is Jamie Walker a' cur Hearts 2 gu 1 air thoiseach, dìreach gann air an uair. Tha siud air a bhith a' tighinn, bha sreath chòrnairean aca, bha iad a' fàgail County fo impidh. Ach 's e an trioblaid gun do chaill County am bàlla shuas anns an leth-aca fhèin. Leig sin leotha thighinn air adhart. Bha aca a-rithist às an fhèin air falbh, Fraser ro lag leis an t-suathadh. 'S e ball math a bha siud bho Randall. 'S tha Jamie Walker air a chur a-steach dhan an linn. 'S tha Hearts air thoiseach. Siud Jamie Walker leis a' chiad tadhal aige air an taobh-san. Agus mar a chuala sinn, Keillor-Dunn leis a' chiad tadhal aigesan a-riamh do Ross County sa chiad leth, a' leantainn air Gonçalves a chuir Hearts air thoiseach, ach 's e Craig Levein sa sgioba aige a tha le làmh an uachdair an-dràsta. Christophe Berra air Curran fhàgail na chnap air an làr. Mar a tha cùisean an-dràsta, cha chuir e a dhèanamh ort. Nam biodh cairt de dhath eile a' tighinn a-mach à pòcaid Willie Collum, an seo às deireadh an fheasgair. 'S nach ann Graham Kinney a bhiodh a' faighinn a' chairt dhearg. Gàirdean a dh'fhàs, tha. 'S ball-dìon òg air ìre aig Hearts, Henderson 's Walker. Ò, McLaughlin sin a-mach gu làidir an siud 's bha Davis is Bera còmhla fodha sin. McLaughlin le beagan de thrioblaid an seo. Dhèanadh Davis is McLaughlin cluich còmhla do Bradford City uaireigin. Mar a thuirt mi, bha iad ri chèile air a' bheing is thàinig iad far a' bheing nuair a bha iad ann an cuairt air an Cupa League. An-fhallaidh a-rithist, John McLaughlin. Is County a' dol a dhèanamh atharrachadh. Craig Curran a' tighinn dheth. Agus 's e an Dànach Mikkelsen a thig air an àite. Siud math fhaicinn, bha lèine aig Mikkelsen air mar-thà. Tha trì lèintean eile aige a dh'fheumadh a thoirt dheth, mas e a ghabhas siud a dhèanamh. Tha làn fhios, tha còrr fios a bh' aig Bera Suter gun toir Mikkelsen latha cheart cho doirbh dhaibh 's a thug Curran. Còrd e ri Mikkelsen a dhol an sàs ann am Bera co-dhiù, mar a tha Bera air a bhith a' cluich an-diugh, gu math làidir. Saoil càit a rinn e. Gonçalves. Briseadh seo ann am fàbhar Keillor-Dunn. Chan eil Mikkelsen chun an seo air thoiseach air Suter no Bera ge-tà. Bratach shuas aig Maighstir Ross air an taobh thall. Davis. Draper, cha mhòr nach robh Gonçalves air mar a thionndaidh e sin. Naismith a-nis, suas gu Draper. Glaban air a leantainn dhan oisean. Feicim Naismith a' cleachdadh a-rithist ma thogras e. Gardyne le ball math air a' mheadhan. McLaughlin a-mach, mas e siud gu Mikkelsen. Keillor-Dunn a' dol gu làr, bha làmhan Owen Coyle ann am beulaibh an àird, bha duine air a dhìse às an tail end ag èigheach cuideachd ach cha robh mòran ann. Cha mhòr nach robh Lafferty a-staigh seachad air Fraser an sin. Gardyne, tha sin Naismith, stad. Is feitheamh gun tigeadh O'Brien thuige. Sheas Randall air O'Brien an siud. Conor Randall air cairt bhuidhe fhaighinn mar-thà. 'S tha Conor Randall a' dol a dh'fhaighinn a' chairt dhearg. Ris an robh mi an dùil. Thuirt mi ribh bho chionn beagan mhionaidean gur fheumadh gun dòcha nach bi cairt dhearg a' tighinn a-mach às a' phocaid aig Willie Collum. Tha Randall do-chreidsinneach. Tha fhios agam gur, an amharas gun robh fhios aig O'Brien dè bha a' tachairt an siud. Sheas e air ceart gu leòr. 'S leis an seòrsa ionnsaigh a th' air a bhith ann anns a' gheama, 's dòcha nach robh càil a chòir ann. Ò, bha siud dona, bha nas miosa buileach fhaicinn a-rithist bhon shealladh eile. Agus airson 25 mionaidean co-dhiù, bidh deichnear a-mhàin aig Hearts. Conor Randall a' dol dheth ma-thà. 'S tha Jamie Gardyne. Jamie Gardyne. Michael Gardyne. Dol ga chur dhan a' mheadhan. Air adhart math. Mikkelsen! Uill, chan eil fhios agam dè fhuair an tuagh mu dheireadh air. Bha e an sàs ann co-dhiù, an Dànach. Dh'fheumadh McLaughlin sùil gheur a chumail air sin. Cha b' e a bh' ann. Cluicheadair a' tighinn a bh' ann, Brandon. a fhuair a cheann air, bha Mikkelsen a' dèanamh a bheatha gu math duilich. Rafał Grzelak, am Pòlannach, cluicheadair dìon, deiseil airson thighinn air. Cluicheadair eile san làr, Kenny van der Veeg agus Naismith a' ruith às dèidh Willie Collum, a tha a' gearain a-rithist. Seall van der Veeg an seo, air iomall a' phuca, 's e fhèin 's Buaban. Tha Buaban dìreach a' cur maill air. Chan eil fhios agam a bheil e ga tharraing air ais. Tha e a' seasamh anns a' bhàta, chan fheum e gluasad a-mach às a' bhàta. 8:30 a th' ann, tha Gonçalves agus Rafał Grzelak. Cluicheadair dìon a thig air na àite. Cluicheadair, yeah, cluicheadair dìon air. Càit an cluich Grzelak a-nis? Tha e a' dol chun an làimh dheis. Tha Gonçalves a' dol chun a' bheing. Chun an làimh dheis ann am meadhan na pàirc, Grzelak. Lafferty gu làr, Walker ga leigeil. Sin an dàrna fear a tha air a pheanasachadh leis an rèitire. Jamie Walker a fhuair an dàrna toll. Tha e dìreach a' casadh a-mach rudeigin slaodach a' dol chun a' bhàlla. 'S a' bualadh ann an Walker. Bidh saor-bhreab aig Hearts ma-thà, mus tig atharrachadh eile fo Ross County. Fox gu math mionaideach. Toirt an siubhal aig Naismith. Càit an seas iad? Seo Bera a' dol air adhart a-nis. 'S e Lafferty a bha ag iarraidh seo bho thùs ge-tà. Kyle Lafferty leis. Cha robh e dona, ach bha Fox air a chùlaibh, 's chaidh e, Rafał Grzelak, chun a' bhàlla luath gu leòr. Deagh shàbhaladh, 's bha an ùine aige. Seach gun robh loidhne àrd air a chumail aig County. Sin an rud a bha cudromach an siud, 's dòcha, nach robh iad ro dhomhainn staidhre a bh' ann, gun robh ùine aige mar siud faighinn chun an dàrna ball. 'S e gu stad a chur air Fox. Naismith às a dhèidh, ach Smith gu math cinnteach gum biodh e fhèin eadar cluicheadair aig County 's am ball fad an t-siubhail. Alex Schalk deiseil airson tighinn air do Chounty. Deichnear aig Hearts nan aghaidh, ach tadhal a bharrachd aig Hearts. Tha tarraing air ais aig Grzelak an siud air Gardyne. Atharrachadh a' dol a thighinn a-nis do Ross County. Draper a' dol dheth. Chan eil an geama as fheàrr air a bhith aige, ach bidh Draper ag iarraidh a bhith chun an fhìor dheiridh. Alex Schalk, cluicheadair aghaidh, air na àite. County air a ghabhail. O'Brien. Ò, droch phas a bha siud. O'Brien ga thoirt seachad. Nick Bera. Ged a bha ùine aige, cha do rinn e mòran leis. Levein ag iarraidh air a chur dhan oisean, bha fear aige. Austin McPhee a' stiùireadh gu leòr, is iad Ewan Henderson cuideachd, agus Craig Levein air spiris. Fraser. Michael O'Brien. Gardyne aig Grzelak, no Naismith ri thaobh ge-tà. Thig seo gu Lindsay. Uill, chaidh mo shùil air siud gu math, Jamie Lindsay, thàinig e a-nuas thuige ann an suidheachadh math cuideachd. 'S dòcha còir aige dèanamh beagan na b' fheàrr na seo. Bha ùine gu leòr ann, cha robh duine faisg air ach thàinig e far cliathaich a' bhròig beagan. John McLaughlin. So, an t-uabhas air a dhèanamh san dàrna leth seo. Aon bhall aca às an adhar. Fo impidh. Ball eile a chaidh thairis air an tarsainn gu ceann fir a' chluicheadair fhèin. Ò, deagh chasan an siud aig Henderson. Tha e fhathast. 'S math do chunnaic gun robh triùir no ceathrar aca timcheall air. Ewan Henderson, an deugaire, a' dèanamh math dha-rìribh sin. 17 mbliadhna a th' aige, Ewan Henderson, ach tha rud aige na chasan, chanadh tu. Ò, briseadh seo do Keillor-Dunn. Fon a' bhall aige tha Davis Keillor-Dunn. Cha robh siud idir cho math 's a rinn e. Leis a' chiad tadhal aige do Ross County anns a' chiad leth. Tha mi a' cluinntinn bhuaithe-san, 's bha càch aig leth-ùine mun obair òigridh aca seo, County. Agus gum b' fheàrr le mòran air a' Ghàidhealtachd, 's gu dearbh mòran anns na h-eileanan, gum biodh barrachd feadhainn òg bhon an sgìre fhèin a' faighinn an cothrom, ach tha cuid de na cluicheadairean seo an-diugh. Ò, Van der Weg le mearachd, leige leis, Lafferty leis an adhart. Chan eil fhios agam cò bha Van der Weg 's càch a' coimhead. Nuair a thàinig am ball seo a-null, cha chreid mi gun robh an dùil gun tigeadh cuideigin eile às dèidh a' bhuille a bha siud, seach fhèin Van der Weg, ach thuig e ro anmoch nach robh duine de dh'aon ann ach Kyle Lafferty. Rinn Smith math dha-rìribh siud, ach gu buaban. Deagh raon dha cuideachd bho John Souttar. Bràthair Harry a-nis shìos ann an Sasainn aig Stoke City, cuimhnich. Cluicheadair as òige riamh a bh' aig Dundee United aig aon àm. So, glè fhathast. Van der Weg nas cinntiche an turas-sa. Jamie Lindsay, togail a' bhuill. Hearts nan suidhe a-nis an dà loidhne de cheathrar, leigeil le Ewan Henderson òg a h-uile dad ruith a dhèanamh aig an aghaidh. Sin a-nis sealg, fhuair e seachad air a' chiad ionnsaigh, ach a-rithist, cha do rinn an aon duine a dh'fheumadh e faighinn seachad orra, bha dithis eile ann a' feitheamh air cuideachd. Sealg a' dol gu làr. A h-uile duine a' gearan. Naismith a' gearan, Owen Coyle a' gearan, tha Craig Levein a' gearan mu rudeigin eile. 'S às a sin a' dol air adhart, tha John Daly a' toirt comhairle do Henderson òg. Grzelak air ais air a chasan, suas air an làimh chlì. Gu math rionnasach, mar sin, Levein. Sin tro gu Myles Amine. Davis. Tha coimhead shuas air a' phàirc ach cha robh mòran eile a' dol roimhe. Gardyne. Chaidh Grzelak gu làr, bha làmh Naismith air a dhruim, 's bha siud gu leòr do Willie Collum. Ged a bha a h-uile duine mun cuairt air, tha leantainn Ross County san fhìrinn a-nis, do bheachd gu math eadar-dhealaichte. Ann Budge na suidhe anns a' chòta de dhath gu math iomchaidh. car aig Hearts na meadhan a h-uile càil sin. 'S an duine aice fhèin, taghadh aice fhèin mar mhanaidsear shìos fodhpa. Nicholson. Feuchainn fhèin chun a' bhàl a bha siud, ach rinn Brandon glè mhath na aghaidh. Jamie Brandon, cluicheadair òg a bha uair ceangailte ri Rangers, ach air job mhath a dhèanamh bho thàinig e air. Chan eil fhios a bheil Michael Gardyne a bharrachd toilichte a bhith a' dol dheth. Ach sin a tha a' tachairt. Just tha triùir chluicheadair an aghaidh aig County air a' phàirc. Billy Mackay, Alex Schalk agus Thomas Mikkelsen. Uile an seo, tha Owen Coyle air sinc a' chidsin a shadail air a' phàirc cha mhòr an-dràsta. Triùir chluicheadair an aghaidh air a' phàirc ma-thà, 's e rud nach eil eadar mòran gun a' bhàl fhaighinn shuas chun an aghaidh. Gu h-àraid san dàrna leth. Mackay, thuit e, Mikkelsen, a-steach. Neach aig an làr, 's e saor-bhreab a th' ann, dìreach air iomall a' phuca, 's e Christophe Berra a' gearan, John Souttar a' gearan cuideachd, John Souttar air a dhol chun an leabhair. Leantainn air iomadach duine eile. Ball meadhanach math a bh' ann, ach Berra air a dhol thuige. Bha às a dhèidh co-dhiù, dithis de chiad chluicheadairean Dundee United còmhla, cha robh mòran ann, tha fios. Gu leòr ge-tà, airson saor-bhreab agus às dèidh gun robh na h-aoisean eile, tha mi a' creids, cairt-bhuidhe fhaighinn do Souttar. Alex Schalk. Às ceann a' bhaill-sa. Davis Keillor-Dunn ri thaobh, ach 's e Schalk as coltaiche, saoilidh mi. Schalk. Ò. Cha robh sin fada às bualadh ann an cùl an lìn. Ach cha robh riamh coltas air gun robh e a' dol a-steach. Dh'fhalbh an dùil eile beagan. Bha, uill, chì sinn an seo. Cha robh siud fada às, mar a thuirt mi a' chiad turas. Tha e dòigheil air an àstach. Is dòcha gu bheil. Nì e do bhàl fhèin, 's dòcha, air falbh bho na pìoban anns an t-saoghal timcheall air McLaughlin an siud. Walker air adhart, Henderson a' dol gu chasan e. Grzelak, shuas an loidhne. Henderson a' còrdadh rium, mar am ball aige gu chasan. Tha e car coltach ri, mar a tha cuimhne agam, Messi 's Maradona a bhith aig na wingers cuideachd aig an taobh cheàrr. Am ball fo ghlùin, a-staigh gu chasan, glùinean lùbte beagan agus am ball fèar fo shròin. Deagh chomharra siud an-còmhnaidh air balance is comas a dhol taobh sam bith. Mikkelsen agus Schalk às a dhèidh, Schalk faighinn thuige. Ga ghearradh air ais far a' ghualainn. Keillor-Dunn, a' sàbhaladh math bho McLaughlin. Druim air a dhèanamh do chluicheadair Hearts an sin. Thig a-mach gus fhad a-steach a bha e. Duine air a dhìs fhathast ag èigheach gun robh breab-fhaighnis còir a bhith ann, ach saoilidh mi gun do bhuail e air a' ghualainn. O'Brien. McLaughlin a' feitheamh air. 'S a' dèanamh math. Billy Mackay a bh' ann a chuir a-steach e. Tha McLaughlin air tè fhaighinn, tha Mikkelsen air cairt-bhuidhe fhaighinn. Mikkelsen a' dèanamh cinnteach gu bheil McLaughlin ceart gu leòr. Seo McLaughlin sin thuige. Mòran an siud, ach bhuail e ann an cùl a chinn, dh'fheumadh e, cuid gun fheumadh e barrachd oidhirp a dhèanamh faighinn a-mach às a' bhàta an sin. Is dòcha gun do bhuail e air a' ghualainn nuair a bhrath Jamie Brandon a bha sin. John McLaughlin fhathast air an làr. Sgoil an ùine. Tha sin a-rithist, cha robh mòran ann ach Chan eil e a' dèanamh oidhirp gu leòr an siud dhòmhsa, tha mi a' creidsinn gur e sin do Willie Collum cuideachd. Bha còir aige oidhirp a bharrachd a dhèanamh 's fios aige gun robh ceann an fhir glè sa ràdar. 'S e cluicheadair gu math làidir a th' ann an Thomas Mikkelsen. Ochd tadhail aige do Dundee United air an t-seusan a dh'fhalbh, a' leantainn air dà thadhal do Nordsjælland anns an Danmhairg. Far an robh e nas tràithe air an t-seusan a dh'fhalbh. Bha e tadhal do Rangers cuideachd an seo, but thòisich e aig Ross County. Ò, cothrom mòr an siud, shaoil mise. Henderson fo impidh, 's e a' dol gu làr. Naismith a' leigeil. 9 mionaidean ri dhol. Hearts a' caitheamh an ùine, ag iarraidh air Smith tighinn air adhart bho cheann eile na pàirce airson seo a ghabhail. 'S e a tha a' gabhail a h-uile corner eile dhaibh, ach an leth air dheireadh, bhiodh air a bhith na sgiobalta thuige. Suas a' cheann air. Billy Mackay air ais aig a' chùl. Kenny van der, Kenny ach Jim O'Brien, muinntir na Feusag gam fhàgail ceàrr. Sin na brògan geala aig Jim O'Brien a chuir siud a-mach às a' phàirc a-tà. 8 mionaidean air fhàgail agus an còrr, tha fios, de mhionaidean a bharrachd. Airson County a bhith a' feuchainn rudeigin a dhèanamh an seo. Feumaidh tu a bhith rudeigin nas seòlta na siud, Rafa Grzelak. A chaidh gu làr, is dìreach saor-dhribe sin. Faisg air 5,000 am broinn Pàirc Victoria, an Global Energy Stadium an-diugh. 1,500 dhiubh sin cha mhòr a' leantainn Hearts, 1,400, well, còig gann air 500. Mackay. Deagh bhall aig Billy Mackay, sealg. Ò, ciamar nach deach a-steach? Keillor-Dunn aig a' phost-chùil. Cho faisg air an dàrna tadhal aig Ross County, 's e an dàrna tadhal dhen gheama. Ball math an seo bho Billy Mackay. Dìreach air a thogail. An dòchas gum faigheadh cuideigin air. Ò, ciamar nach deach siud a-steach dhan an deugaire aig Ross County. Cha chreid mi gun robh e an dùil gun tigeadh e thuige aig a' cheann thall. Grzelak, sin a-mach às an adhar, Henderson. Faighinn thuige air thoiseach air Fraser. Henderson. O'Brien, gu stad le Grzelak. Pòlannach leis fhathast, chan eil duine faisg air. Feuch air siud a ghearradh air ais gu far a bheil Jamie Walker. O'Brien air fhàgail air an làr, 's tha Walker a-nis air Fraser a leigeil. Tha Grzelak 's Fraser mì-thoilichte le chèile. Tha mi an amharas gu bheil leabhar aig Willie Collum an ìre sin a-mach a-rithist. Chì sinn dè chanas e, bha Fraser gu math mì-thoilichte le mar a thog e làmh an siud. 'S tha Grzelak a' dol a dh'fhaighinn cairt bhuidhe seo. Lindsay agus Grzelak, an aon duine a' faighinn cairt bhuidhe. 'S math do Marcus Fraser gun do choisich e air falbh an uair eile sin, saoilidh mi. Ciamar a tha siud? Tha mi air mo chunntais a chall air cia mheud a bh' ann. Grzelak agus Lindsay le cairtean buidhe nan ainmean a-nis. Mikkelsen. Mikkelsen le puth. Ò, chan ann. Cairt dhearg. Cairt dhearg. Bratach shuas air an taobh-sa. Chan eil a' chòir a' chairt dhearg aig a' bhean, gabh mo leisgeul. Tha mi an dòchas nach eil co-dhiù. 5 mionaidean ri dhol. County fhathast nas fheàrr. Rudeigin anns a' gheama-sa. Tha dùil gun robh puth ann, ach tha Mikkelsen air a bhith dheth co-dhiù. Shorrock air ais. Mackay. Slick a sealg. Thig seo Two County. Lindsay ga stad le dheas a ghabhail. Prince Buaban. Thomas Mikkelsen a th' ann, bha mi a' coimhead air sin feuch cò bha na lèiginn, Mikkelsen air tè ghoirt fhèin, bho Harry Souter an sin. Souter a' toirt an droch shùil air an t-sìochadh, chan eil esan a' saoilsinn cus dheth, ach le mar a tha Mikkelsen air a dhol gu làr, tha e a' dol rudeigin a dh'fhaighinn mu dheidhinn. Ò, fhuair e tè ghoirt an siud, cha b' ann a dh'aon ghnothaich saoil mi a bh' ann, ach mar a bha gàirdean Souter a-mach na aghaidh, fhuair e siud gort. Cuimhnich, tha fuil a' sileadh bhuainn. Cuimhnich, dh'fhàg Bera fuil a' sileadh bhon a' bhall aig Davis. Dh'fhàg Curran fuil a' sileadh bhon apron aig Harry Cochrane Òg. Tha geama sradagach air a bhith againn. Mikkelsen, ann am beagan de phian, saoilidh mi, an seo. Co-dhiù air a ghearradh an siud fhèin. Ò, bha siud dona. Cha chreid mi gur ann a dh'aon ghnothaich a tha e le Souter ach ghearraicheadh tu sin am bi tu ri cheann iad. Gonçalves, a fhuair a' chiad tadhal an-diugh. Keillor-Dunn leis an dàrna fear. Dìreach 10 mionaidean às dèidh dhuinn siud a dhol a-steach a mhòr-ach. Gun ìre-sa, tha County a' caoidh mar a thug iad seachad an dà thadhal a bha siud. An dàrna tadhal gu sònraichte aig Walker. Nuair a bha cothrom aca am ball fhaighinn air falbh. Dèanamh siud airson an dàrna, airson falbh. Bhon dùil a' sruthadh fon a' cheann aig Thomas Mikkelsen bochd. Lochlannach bochd. A' fulang an dochair. Alan Budge fhèin a' toirt sùil iomagaineach air an Dànach. Saoilidh mi gu bheil e math gu leòr, ach a-mhàin gum feum e a cheann a cheangal, 's tha mi an amharas nach bi e a' tilleadh chun na pàirc. Nise, mar a tha na trì atharrachaidhean aig County fhaicinn, Sealg, Mackay is Mikkelsen fhèin, mar a tha Hearts cuideachd air na h-atharrachaidhean acasan a dhèanamh. Chan eil ach an dithis sin a' feitheamh son a' chòrr dhen a' gheama, saoilidh mi. Mikkelsen a' dol air, chan eil fhios am bi e a' tilleadh ge-tà. Bidh e an dòchas, ach chan eil fhios a bheil còir aige. 'S iadsan a nì an cogadh an siud, 's ann acasan a tha an t-eòlas airson a dhèanamh cuideachd. Ball air ais gu John McLaughlin. Mikkelsen air ais. Ma tha, an-diugh, mar sàr-chluicheadair Ladbrokes sa gheama, uill, rinn Micah Davis Keillor-Dunn e. A' chiad tadhal aige do Ross County, bha e math dha-rìribh sa chiad leth. Tha e air a dhol a-mach às a' gheama beagan san dàrna leth. Chan eil duine air a' phàirc air a bhith fìor mhath feadh a' gheama. Dh'fheumadh tu Bera is Souter a mholadh aig a' chùl do Hearts, ach cuideachd dh'fheumadh tu Souter is Bera 's nach càineadh, son a bhith car làidir anns a' chluich aca. Coltach ri Fraser Davis aig a' cheann eile. Marcus Fraser, fear eile a bha math sa chiad leth, ach nach robh cho math san dàrna leth. An duine as fheàrr a bha math a thàinig air, Henderson. Aig an aghaidh leis fhèin, 's e gun ach 17 puingean. Bha chaidh Hearts sìos gu deichnear. Hearts ri moladh ge-tà, ri mar a tha iad a' seasamh ris an seo, le deichnear a-mhàin. Grzelak. A thug air a' mheadhan far a bheil Lafferty. Gheibh cothrom air a seo fhathast, 's dòcha. Lafferty ga chumail. Hearts a' feuchainn ris an ùine a chaitheamh, cuimhnich gur e 6 mionaidean a bharrachd a bhios againn, ge-tà, 5 air a dhol fhathast. Mar sin tha ùine aig County. Corner a bhios ann. Geama mu dheireadh a bh' ann eadar an dà sgioba aig an seo aig Inbhir Pheofharain, cuimhnich. Fhuair County tadhal le 4 mionaidean ri dhol bhon an spot airson puing fhaighinn, ach an uair sin, bha cothrom aig Hearts bhon an spot. 6 mionaidean a-steach a dh'ùine a bharrachd airson a ghlèidheadh, ach shàbhail Scott Fox am peanas aig Jamie Walker. Ach tha iadsan an dòchas gun cùm iad ris 's gum faigh iad 3 puingean. Sin dìreach an dàrna turas fo stiùir Craig Levein. Bha thuilleadh aca co-dhiù. Cuimhnich, bha iad co-ionann ri Obar Dheathain sa chiad gheama aca. Bhuannaich iad an uair sin aig Hamilton. Bha iad co-ionann ri Partick, 's chaill iad ri Dùn Dè. O'Brien. Cabhag air. Ball fhaighinn shuas. Chliath gu Keillor-Dunn. Ball math dhan a' mheadhan. Ò, Grzelak a' dèanamh math dha-rìribh, am Pòlannach fhèin. A-mach gu corner. 'S fhios aige gun robh Naismith fair air a chùlaibh. Keillor-Dunn a ghabhas an corner. Davis an siud, bha fhear eile aig County. Treas fear, dàrna fear. Chan eil fhios agam cò mheud a-nis. Keillor-Dunn. Lafferty a bh' ann a chuir a chas sa bhad. Cò mheud turas a tha cluicheadair aig Ross County air a dhol gu làr sa chùigeas. Jamie Lindsay fhèin a chainnt agus sin a' dol air ais. Saor-bhreab aig Hearts le Bèarag a' leigeil. Tha Jamie Lindsay fhèin a chuireas an siud, tha Owen Coyle gus an do chuir am ball air adhart. Cha robh mòran idir an sin. John McLaughlin, caitheamh an ùine a-rithist, 2 mhionaid gu leth a-rithist. Seo Niamh a bh' aca a-rithist airson drop finish. Ach, suitear a bh' ann air Naismith an uair ud. Fraser. An ùine a' ruith air Ross County, ma tha iad a' feuchainn ri càil fhaighinn a-mach às a seo. Cuideigin sin gabh gun Walker cha mhòr air a chur dhan oisean aige fhèin. Keillor-Dunn. Ball dhan a' phost chùil. Grzelak. Glè mhath san adhar. O'Brien. Rinn e math siud a ghleidheadh os cionn Henderson. Fraser dhan a' mheadhan, droch bhall dha-rìribh. A-mach le Jamie Walker. Davis. Mionaid gu leth air fhàgail. Fraser, adharc-buile. Cha robh siud mòran nas fheàrr. Bha e air cùl a h-uile duine. Jamie Brandon a dh'fheuchainn an seo airson Hearts. Sin e air a chumail ge-tà. Jim O'Brien a rinn siud. Van der Veeg a-nis. Ball seachad do Kyle Lafferty. Botal bùirn aig Owen Coyle gu h-abail air feadh an àite. O'Brien gu Mickelson. Mickelson a-rithist. Mackay a bh' ann le bhràigheach, bha èigh aig Jamie Lindsay an sin, cha robh aig duine sam bith eile gu robh air a làimhseachadh, ach Austin MacPhee 's Craig Levein a-muigh ag iarraidh a thogail, socrachadh, suidhe far a bheil sibh. Owen Coyle a ruaig County suas air a' phàirc. Feuchainn ri ruagadh fiù 's. Mickelson fon a' bhall àrd. Thig e gu Van der Veeg. Fon a' mheadhan, Bera. Tha e air a bhith math dha-rìribh an-diugh, Bera an-diugh. Put eile. Bheil put ann? 'S e Mickelson a chaidh gu làr. O'Brien. Ò, bhris e ann am fàbhar John McLaughlin. Bha Lindsay ann, bha Mickelson ann, bha a h-uile duine ag iarraidh seo. Ò, Beagan de bhrùchdas eadar Mikkelsen, rinn e rud mòr dheth. 'S cha robh uiread sin ann. Cluicheadairean Hearts air feadh a' bhucais air an làr. John McLaughlin air a chur dha na speuran. Tha na sia mionaidean seachad. Tha Grzelak dheth. Tha saor-bhreab aig County. 'S chan eil fhios agam cia mheud diog a tha air fhàgail againn. Jim O'Brien. Feumaidh e seo a chur shuas dhan a' bhucas. Cha b' ann mar siud a bha còir a dhèanamh ge-tà. Ò, chaidh an dithis aca às dèidh a' bhuill. Tha an geama seachad. Cha b' urrainn do Ross County làmh an uachdair fhaighinn air an deichnear aig Hearts. Craig Levein a' dèanamh gàirdeachas ris an luchd-coidsinn 's na cluicheadairean aige. Owen Coyle a' breith làimh air. Agus an toiseach math a bh' aig Coyle na dhreuchd ùr air tighinn gu crìch. Agus an tadhal aig Jamie Walker air a' gheama a bhuannachadh dha Hearts. 'S e geama car brùideil a bh' ann aig amannan. Geama làn chairtean, ach le trì tadhail. Agus geama cho fada nach eil ach an ùine air fhàgail againne, ach soraidh slàn a thoirt dhuibh à Inbhir Pheofharain, far a bheil an geama air crìochnachadh le Ross County a h-aon, is Hearts a dhà. Is sinn gu deireadh.